Hello guys, Tiprasa joto takhuk bukhuk okra chwrai tei specially bubagrano khapangni hamjakma yapharwi haino hai last time ni vlog no continue khai phio. Tamni bagwi khe a jorao je openly ang request ni hwnmani o baksa busu point karjak kha, teibo clear wngna nango bubagrano kaijak di hwnmani. Haini bagwi ang tini haino hai tei kaisa aboni no kaisa part 2 kisa share khai phinai. Bo hwnkhe hai swkangni bo sakha bono 2021 no kaijak di hwnwi. Khe aphuru bo ano swngkha, "Kobita, North East ni hwnkhe chuknai na ble?" hinwi swngwi ano. Hwnkhe aphuru ang sakha, uansugwi sakha je ST wngna nangano hwnwi ta. North East ni phano ST wngna nangano hwnwi bono ma samani tongo. Hwnkhe haini bagwi guys, nirok sa chajak chajak ya, ang khe North East ni ST hwnkhe no bono chagwi hinwi sai rwmani. Hwnkhe tabuk porjonto bo 5 years wng tongkha. Hwnkhe jodi se boni chongjak rok tongkha khe to bwrwini bagwi hwnkhe chaya wng thangnai. Hwnkhe haini bagwino haino hai ang request khai phio, jodi obo hai khe wng hai khe daiti kaijaknani still jora le tongkho, haiphano 50 years kasa kasi wng tongkha. Haino hai ang ni Tiprasa takhuk bukhuk rokno ang share khai phio je bo North East ni hwnkhe wde wng hwnwi no swngphro ang sakha ST hwnkhe no chugo hwnwi. Haiphano nirok bo share khai di, boni thani bo nirok share khai di ani o kok rokno. Je bubagrano ang haino hai koi phio. Tamni bagwi hwnkhe bubagrani joto sango pango, mane boni followers rok chwla kwbangma no kaijaya wng tongkha, bono naisagwino. Hwnkhe even Hollywood Chakma a jorao se 2020 jorao bono ang kaijak di hinwi hwnmani bo sao, bubagra kaijaya sak ang kaijaya hwnwi. Hollywood Chakma khe bubagrani ekdom khachuksani borok. Hwnkhe obo hai kheno kwbangma list sana khe sai mano, hai phano nirok bo sai mano sabo sabo boni followers rok chwla kaijaya khe tongkha, tamokhe bono borok follow khai tong. Bini bagwi bubagrani responsibility tongo, duty tongo je kaijagwi borokno bo kairwani. Bubagra kaijak khe se borok bo kaijak sinai, hinkhe ba chini Tiprasa ni songkha to chwng ekdom se kom wng tong. Tamni bagwi khe bwrwi rok ni hinkhe sai maya nirok ni bwrwi rok de tong, hai phano jodi tong hwnkhe bwrwi rok ni khe over age wng thangnai. Bwrwi rok ni age best kaijaknai khe 25 theke 30 years o best jora. Hinkhe aboni bagwi ang koio nirokno jotono no chini takhuk bukhuk rokno baksa hwno party o nahoi, omo kuno party ya, omo jatigoto se ang kok sai tong, partygoto ang kok saya, jatigoto se sai tong. Oro hai ang kisa mention khaina muchungo je chini chwla sikla, Tiprasa sikla rok kaijak hinkhe bwrwi rok bo haino kwbangma boyos wng tongbai, even PhD holder bo kwbangma tong bwrwi ni bisingo list khaikhe chwng kwbangma no se nugo. Hinkhe aboni bagwi chwng nugo chini bwrwi rok oino dopha bai, buini dopha bai kaijak khe chini chwla rok ba not only chwla, chini joto dopha no khasajagwi, jolejagwi, baksa bai hingsa nango. Abo hai wng ta. Hinkhe haini bagwino chini chwla rokni, sikla rokni responsibility je chini bwrwi sikli rok buini dopha bai kaijaya khe thangnani khe nirokni bo kaisa responsibility tong thango. Borokno buini jati dopha o rohoyagwi sakni dopha bai kaijakna khe jorao, borokni jorao no kaijakna nango. Chwng sai mano India wngkha democracy country, majority must be granted hinjak. Democracy hwnkhe majority must be granted. Songkha kwbang rok si jekunu matters no grant khairwi mano. Songkha loghu ba songkha kom borok rok hwnkhe khai maya. Khe chini Tripura o wngkha chwng songkha komerwk komerwk wng tongo. Haini bagwi nirok political leaders wngkha khe abo hai rok bo side by side chwng lokho khaina nango. Tamni khe chini assembly 20 seats o chini ST ni songkha kwbangkuk only three to four seat si tongsina. Tei khe jotono ST ni seat si komwi thangkha. Khe haini bagwino obo bo nirok political leader hinkhe nirok vote nango, bokhorok si asol. Hinkhe haini bagwino tabuk chwng abo hai rok bo belai khe seriously uansukna nango. Even ADC seats o bo chini songkha komigwi buini borok songkha bangkha hinkhe aro bo haini songkha komiroi, mane ST ni songkha kom wngwi buini borok dokhol khainai, borok bo demand khainai, chini songkha kwbang kha. Tabuk se 30 ni bising duita seat tongo borokni bagwi, songkha kwbang rokni bagwi. Khe chwng songkha komegwi borokni kwbang wngkha, borok teibo dabi khaiyani borokni rights tongo. Chini population komigwi thangmani chwng proman nugwi tongo. Kami kamio joto primary school no prai no chini kami kamio government primary school close wng thangkha. Even chwng nugo senior basic school bo close wngwi thangkha. Tamni khe chini borok komigwi thangmani bagwi. Hinkhe like rodi, for example, ang sanai ani mokolo kwlaijak je Kutnabari SB school. Ani sinijak friends ni bisingo bobo uanangwi khoroksa share khaimani je chini borok aswk khe songkha komwi thangkha, para si kwmai thangsi hwnwi. Like Khowai digi, Ampura digi hin sao. Kaisa chini Tiprasani para age 100 poribar tongmani tabuk borok si kwrwi khe hinsa. Whereas je jagao a gandao no thuruksani kami tongmani pho. Hinkhe bo hwnkha khe age o five family si, kaiba family khe phaimani ta khe 100 family wng thangkha. Khe aboni bagwi chini future komornani belai kheno chance tongo. Jodi chwng tabuk ni simino population rokni awareness kwrwi hwnkha khe, chwng sudu jaga no kaisa no mane demand khailai tongo, land, land hwnwi. Chini borok songkha bo tongna nang boni loge loge no. Songkha kwrwi hinkhe sabo naikani khainai. Tamni bagwi at present tabuk chini borok rokni songkha komwi tong, koyekta karon nirok bo share khai mano. Kaisa hinkhe daiti kaijakya, porasuna khai hwnwi ni daiti bo kaijak maya. Hinkhe at least 30 years rok nang, baksa bosong khe 35 rok nangwi thango. Porasuna khai khe degree rok paina hwnkhe ba PhD rok paina hwnkha khe obo hai khe chwng nukjago. Khe tei kaisa hinkhe chwng age khangraini society ba khangraini dophao kaisa si kaijaya borok rok no, chwla rok no kaijaya, bwrwi rok no kaijaya khe masa musu no. Phiya ba chini society ba chini dophao bo ta kaijaya khe kwbangma chwla bo bwrwi bo nukha. Khe abo chini bagwi chaya, hai se chwng le songkha kom. Kaijagwi bo haino chini borok ni bisingo bwsa khaina naiya, enjoyment khainani muchukjago baksa couple rok. Khe baksa hwnkha khe maya, omo hai kwbangma report tongo, 5 years, 6 years kaijak bai bo chwrai wngya kho, abo hai rok kwbangma report o tongo. Even 10, 12 years rok nukjago chwng, obo hai chwrai wngya kho, chini borok kaijak bai bo haino. Khe abo hai rok chwng twmao pher tong sai maya, hai phano kaisa doctor rokni report o mano je fast food chamani bwrwini bagwi chaya, tamokhe bwsakhok uterus, uterus hwno bwsakhok durbol wng thang. Obo hai khe no udahoron chini mokolo tongo je, jemon chini chwrai bwrwi rok phataro porigwi, like rondi Dehradun phang thung, Delhi, Bombay phang thung, saichung basa bara tong hai khe sungna chele khe egg roll rok pha chanai, fast food chagwi thuwi pai. Khe aboni bagwi boni effect hamya khe nukjago. Khe haini bagwi orono request khai je chini bwrwi chwrai rokno fast food chaya khe tongnani bagwi. Hingkhe chwlani bisingo bo haino chwng nugo, drugs chagwi borokni mentally, physically belai weak wng thang. Hingkhe bo hai borok rok hingkhe kabo kaijak ya, ba penjak ya bo wng thang, hingkhe obo hai kheno chini songkha komi. Tei kaisa hwnkha khe chini chwrai na phano, bwsa khai phano, masa masa mang sing sing, hardly dui jona. Hai khe joto si prai si masa mang si. Hingkhe aboni bagwi bo chini songkha komwi tong. Tamokhe chwng nugo bosor bosoro buma bupha to thwi thangnai, khe duijon thwi pai, khe ekjon si tongrwk pai. Aboni bagwi bo kaisa karon songkha komi. Oro baksa buini borok rok comment khai je school bondo ma khaimani chini Tiprasa rok English medium o pori hwnwi. Abo hwnkhe aswk accept khaijaknai motoya, mane accept khai maya, tamokhe chini borok le bwswk poriba English medium le. Hingkhe chwng tabuk nugo buini jati ba buini dopha Agartala o English medium bo tongo, Bangla medium bo tongo. Aro joto jaga se kwplwng kwplwng wng tongo. Hingkhe haini bagwi chini borok rok no baksa hwno English medium porigwi no Bangla medium government school close ma khai. Abo hwnkhe sothik uansukmung ya. Chini borok songkha no komwi thangkha. Aboni bagwi ani paithak haino hai request hwnkhe khe Bubagra no, jodi nwng Tiprasa no hamjak khe, nini sak daiti kaijak di, hinkhe nini followers rok bo kaijaknai, haikhe songkha bangnai, haikhe si nirok bo vote kwbang kwbang mannai. Hinkhe aro nio sarwi Tiprasa leaders rokno bo haino, jodi nirok aswk leaders wngwi Tiprasano hamjagwi bachoknani wng tong hakhe, nirok bubagrani barjano yachagwi bubagrano kaijaknani bagwi sujuk rodi, chance rodi. Hinkhe si chini Tiprasa dopha population bangnai, hinkhe nirok bo vote kwbang kwbang mannai. Hinkhe abo wngkha ani last ni request. Abo chwng khna khaikhe baksa mwpha mwnwinai, haiphano omo belai khe uansukjaknai tongo. Chwng ani hisab ba ani kirimani khe tei 20 years rokni pore khe chini je 20 seat assembly rok bo chwng cover khai maya wngnai, ADC ni 30 seat bo chwng cover khai maya wngnai. Borok kom ni bagwi, hinkhe haini bagwi jotono tongthok di, chathok di, ba tongthok di no, haiphano jora mote chwng tongthokna nango. Sikla phro chwng sak sakno tiyar khaina nango future ni bagwi. Nwng tongthogwi time lai thangha, jora lai thangha khe abo future ni bagwi hamya wngnai. Not only sak saichungni dophani bagwi hamya wngnai. Hinkhe aswkni wngsithwng, chaya tongkhe jotoni thani nakaro, hinkhe chamarokno nirok right rodi, thumbs up rodi, hinkhe jotono ang koiyo bubagrano nirok share khaidi, angbo share khainai. Jotono haino hai hambai.